Аԥсны ашьхатәыла ашықәс аамҭақәа апроект аӡын ааԥынтәи аетап абжеиҳарак ахыркәшарахь инеиуеит. Март 11 рзы ихыркәшан ахԥатәи ашьханыҟәара. Апрель 3 рзы атәыла ахадареи анаукатә усзуҩцәеи аекспедициа алахәылацәеи апроект аихшьаала ҟарҵеит. Уи аԥхьаҟатәи аусура иалацәажәеит аилахәыра Аҟәафон имҩаԥнагаз астолгьежь аҿы, еиҭарҳәоит ҳкорреспондентцәа. Апроект алахәылацәа, ажурналистцәа, аҵарауаа еизеит аилахәра Аҟәафон аконференц-зал ҿыц аҟны. Рцәаныррақәа, ргәаанагарақәа ирбаз еибырҳәон. Аԥсны ашьхатәыла ашықәс аамҭақәа апроект алахәылацәа агәҭакқәа рацәаны ирымоуп. Аинтерес ахықәкы змаз еицәажәарахеит. Зегь реиҳа ихадароу Аԥсны ашьхақәа ртәы миллионҩыла ауаа ирдырит аинтернет, ателехәаԥшра, егьырҭ амасса информациатә хархәагақәа рыбзоурала. Макьаназы ҳтәыла аԥсабара аԥшӡарақәа ртәы иҵегь шҳәатәугьы, ари аетап азы уи амаӡақәа акыр цәыргоуп. Аҟәафон адиректор хада игәаанагарала, Аԥсны иаԥҵазар алшоит иара убас ашьхатә туризмгьы. Аԥсны иҵегь ахьӡи аиҵыхра, аԥхын амшын мацара акәымкәа, аԥхын ԥсшьара акәымкәа, аӡынгьы уаар шалшо. Нас ҳарадагьы абри ахьӡ алҵшәа аургьы ҟалоит. Иаҳҳәап, иҵегьы нас аԥара аанагар алшоит, аӡынтәи атуризм, сыздырам. Иара Шәача ишыҟалаз еиԥш. Убри нас, урҭгьы нас абзиақәа, аҿырԥш бзиақәа ҳархьыԥшыроуп ҳәа сгәы иаанагоит. Абри аҭенгиз иаԥиҵаз апроект уи азыҳәан аус ауроуп. Убри ҳақәгәыӷуеит, уи азыҳәан ауп ҳзадгылаз. Аԥсны ашьхатәыла хацыркын февраль мза алагамҭаз, уи аамҭа иалагӡаны еицырдыруа иҟалеит. Иуникалтә проектуп ҳәа азырыԥхьаӡоит астолгьежь алахәылацәа. Аҳәынҭқарра Ахадара ари апроект аԥхьаҟагьы адгылара арҭалоит. Избанзар, уи хықәкыс иамоу Аԥсны ашьхақәа рыԥшӡара ауааԥсыра рзаартроуп. Аԥсны 70% еиҳаны ишьхароуп. Аҵакыра адгьыл аиҳарак шьақәдыргылоит амилаҭтә паркқәеи аҳәарԥсаррақәеи. Раион цыԥхьаӡа ахатә релиеф, ахатә аԥшӡара амоуп. Аханатә апроект спонсор хадас иҟан аилахәра Аҟәафон. Хықәкы хадас ирымаз ҳаԥсадгьыл ган рацәала аарԥшра. Абри апроект аханатә аӡбахә ансаҳа, иаразнак аҵакы ду шамоу еилаҳкааит. Ари аҩыза аԥшӡарақәа ҳашьхарақәа рҿы иҟоу џьара атәым џьара акәым, ҳаргьы иҳамбацзар ҟалап. Избанзар, асы ду анышьҭоу, иаҳҳәап, 3-4 метра асы, уа иҭанагалахьоу ауаа даара имаҷуп Аԥсны. Џьара исаҳахьеит, ус иҟалахьеит, ауат ҳарантәи нас арахә рыманы ианахьымӡакәа, ианзымылбаауаз, иқәханы иҟаз аӡын зегь уа ирхыргон, убри аӡбахәқәа саҳахьеит, аха уи зхызгаҵәҟьаз даара имаҷуп. Аицәажәара акыраамҭа ицон, астолгьежь алахәылацәа ирзааҭгылеит аԥсабара аҳаракра, ашьхақәа рекосистема, жәытәнатә аахыс ҳабацәеи ҳабдуцәеи зықәныҟәоз ашьха ҟазара акәамаҵамарақәа, иара аԥҟарақәа. Аусмҩаԥгатә ахыркәшараан Аҟәафон имҩаԥнагаз аинтернет акциа «Сышьхатәыла» аиааира згаз ранашьара ацеремониа мҩаԥган. Акциа даиааит Амина Кәарҷиа. Аҳамҭа, апроект акоманда дрыцны авертолиот алаԥырразы асертификат. Амина лхаҭа уажәазы Аԥсны дахьыҟам азы, уи лнапаҿы илырҭеит лаҳәшьа. Иаашьҭыз аусумҭақәа рхыԥхьаӡара ахьырацәахаз аҟнытә иҵегьы аноминациақәа жәпак аԥшьган. Сима Аргәын, Нисфар Шба, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа ақьырсианцәа зегьы иазгәарҭоит Иаса Қьырса Иерусалим инеира аныҳәа. Уи даҽакала Ашәҭыш ныҳәа ҳәа иашьҭоуп. Аԥсны ари аныҳәаҿы хадара зуа абаииа шәҭуп. Иаса Қьырса Иерусалим инеира аныҳәа Аԥсны ауахәамақәа рҿы ишазгәарҭо атәы ҳзеиҭалҳәоит ҳкорреспондент Несфа Арышԥҳа. Ашәҭымш ныҳәа азгәарҭоит амшаԥы